The way our politicians dey behave. Now I dey on my own which day. They come send me message for my phone say make I vote for Atiku. All those their bulk messages. Come send me say make I vote for Atiku, say dem go give me 69,800. No be the text message dey pain me. Na that money na im dey vex. Why dem go say 69,800? Why dem go go for inside bribe wey una wan bribe me, una still cut my 200 naira comot? I know say that thing na 70,000. Wait, then somebody don go comot 200 inside again. Oga, you no know that, shebi you know that thing now, bros. You know that thing now. Politics bribe money na 70,000 now. This Abuja, I no lie for una, to come this place, they don dey fear me. So I no know, 'cause that time wey dem go scatter that una prison, that Kuje prison, come go break am, all the prisoners come run. No be like say na the prison wey dem break dey make me complain o. Wetin dey make me complain say government come go post all the pictures of all the prisoners wey run. Post am for social media. One of them resemble me. I no know why government go do that kind of thing to me. Just carry that, go. If you see the boy face, me and the carbon copy, no difference. Carry that, as you see the boy, you go just know say him na thief, him thief. Then, to come the place, come dey tell, no be the one wey I go come now, they come say, "We know say no be you do am o, but since you don come, you just dey with us till we see the real person." And I no dey like that nonsense play at all. I no dey like am at all. This Nigerian government, dem dey think before dem do something. Everybody just dey talk about different, different things today. Poverty and women. Everybody come dey wan attack that boy wey dey wan marry. Na money take buy the ring. Person don buy ring put for una just dey warn am, "Hustle o, start now, start now." Person wey don gather him money since, una this yeye work una dey do and the one wey dey do na the same thing. See our work. None of us like this work. We just dey manage am for the meantime. Na why any of us life wey better dey run go UK go stay. Like comedians, na so we dey do. We dey do am like football club. Anyone wey don old go relocate go UK, go dey. And young ones wey never know how life be go come dey hustle, dey crack joke for now. Una go dey laugh, dey laugh. Like me now, I don dey know. I'll soon run too. Yes, because I don see am say we go just make una laugh, dey live long. We dey die because nobody dey tickle us like that. Make we dey laugh. Una no know wetin dey happen o. Ha. Me, I dey marry now. I go still wait well well because women, sometimes una dey too demanding. Sometimes wey person go dey expect say una go understand sef, una no dey understand. Na why I like my dog pass. No, I don dey carry my dog. My dog dey very understand. My dog dey understand when I no get. If I no get, my dog go just dey lie down for my corner. If the hungry say the hungry don too much, e go just stroll out. If you just see small shit chop, don dey alright. E go come back, come dey with me. Dog no dey disturb my life. You know, women every time, "I want this one, I want it." Dog no dey do all those things now. Very calm, calm set of people. I dey shout, na your joke. That's why I write am say that side I go talk calm set of people. You come go say, "Ah, ah." They dey know reactions to give for funny jokes. So as I dey talk, no dey see when una dey talk about politics. I bin no wan share this story, but as una dey talk about politics, I say make I talk am. Me, normally, I no dey like to come outside, even come vote, because I no just like anybody. I like make the country just dey. Sometimes, make the seat just dey, make nobody sit down. Just leave the seat like that sometimes, make the seat just dey. Make we just dey live our lives. You go see say nothing go happen. But every time una wan make person sit down there, go dey carry headache, dey give innocent men wey no, you no dey see say all of them dey behave well when dem dey do campaign. But once dem sit down there, get one spirit wey go just enter. Either dem go begin old quick, or dem go just begin do only one thing, leave the other one. One fit just dey just begin dey commission road, road, road. Forget say we no get light. Even the road street light no go dey. We just dey commission road, road. Wait, una wan still create road, go see God, the way dem take do Tower of Babel. I no just know the way our politicians dey behave. Now I dey on my own which day, dem come send me message for my phone say make I vote for Atiku. All those their bulk messages. Come send me say make I vote for Atiku, say dem go give me 69,800. No be the text message dey pain me. Na that money na im dey vex. Why dem go say 69,800? Why dem go go for inside bribe wey una wan bribe me, una still cut my 200 naira comot? I know say that thing na 70,000. Wait, then somebody don go comot 200 inside again. Oga, you no know that, shebi you know that thing now, bros. You know that thing now. Politics bribe money na 70,000 now. You go dey do like say you no know. When we do for that time, okay, you no go understand. Na so the money, I don't know why people just dey put corruption everywhere. But for some reason, I don't know, I just feel say me and Tinubu we dey related. I don't know, for some reason, na wetin I feel say me and that man we close somehow. 'Cause he dey remind me of my father village people. My father village people, na so dem dey, like Tinubu, dem strong, eh? Ah, my father village, especially my grandfather. My grandfather na very strong man, oh. Strong sotey he no even know when he die. On burial day, wan still go farm. Na we dey tell am, "Ah, Papa, lie down, make dem bury you now. You don die now. Why you dey behave like this?" Ah, very strong man, oh. Very active, even at death. Na so the man dey, oh. So now those things dey make me dey feel like say this Tinubu be like say me and him dey related. Because na so he strong, dey chase that seat till now. Of all the seat wey dey this life, even the one wey dey in parlour, he say na that one. Na he wan sit down. Na why I like Nigerians, we can support person go die. So na support, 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 support. All the presidents dem wey don go sit down, when dem come out back, dem no dey talk again. Una no notice. See Goodluck now. Even the flood, upon all the flood wey happen for Bayelsa, he just look and just shake him head, come smile. That na because he know say that flood wey dem dey see, e no even reach half of wetin he see for the seat. Na so all those kind of people, dem no dey talk, dem go just smile, just give you. But wetin dey their mind, na im dem don tell you so.